Maayong bungkag kaninyong tanan, karong adlawa moadto tag Colon kay mag-install ta bitaw. Yana nga adlaw makadto kita ha may Ramos dapit didto ha may Colon. Kay may-ada kita tatauran hin IFDAS panel yana nga adlaw. Naadlawan kita pagmata yana, mga kakulot. Sanglit naabtan kita hin traffic nga diha may bridge. Lain pa liwat kon traffic didi ha may bridge kay makuri pag-timing hit sarakyan. Labi na kon traffic kay sige it imo kuan hit clutch, kon kanini, kon di ka pa sanay, medyo naatras it imo sarakyan, pero yana kay sige na man tak agi didi, medyo nasanay na ako. Mga kakulot. An, mga kakulot, didi han pakagibaw na ako, nahihayahay na kay palugsong na la. Kon nakikita niyo, mga kakulot, liwat it view hit Cebu City. Maupay hiya kitaon kon aadi ka ha may bridge. Kaso la yana kay mapaso-paso yana didi ha may Cebu. It mga tanom yana, taglagas. Mga duas ba? Kay ano, kay waray man uran-uran yana nga panahon. Mga kakulot, amo ini it Cebu City. Nganhi nga iyo nakikita. Ha pag-atubang naton didi, amo ito it Mandaue City. Mapaso yana, pero okay la kay medyo diri man mapaso it aton sarakyan yana nga indadriver. Mga kakulot, amon pag-abot dida, waray ko na mabidyohi an amon pag-abot, an pagkuan han mga permit han kuan han guard kay medyo rush na kay indadali gud man ini nga amon trabaho kay buwas i-check na ira it BFP para ma-approve-an it ira permit it ira building. Yana, mga kakulot, kon iyo makikita iton, amo ito tinatawag nga smoke device. Adto nga usa, iton nga may pula, amo ito hiya it handheld programmer. Amo ito hiya it nagpo-program hit mga device namon para magkamay-ada hiya hin address. Kay kon diri namon mabutangan hin address, or kunwari, mabutangan namon hin address, puro parehas, pag power up namon hit IFDAS panel, ma-error ngadto. Ta kay kon mag-error, makuri man kay natawod na namon. Babalikon na liwat namon, kukuhaon, igre-re-address. Amo nga kinahanglan gud kon mag-address ka, imo igsusurat, titigamnan nimo nga ini amo it address 20 para diri magbalik-balik, mga kakulot. Pero, mga kakulot, ako nito gin-addressan niya na hira kay para ha pagtawod nakon, para na balik-balik. Katima hito, mga kakulot, i-prepare ko na it pag-wiring. Ito na, amo ito it bubutangan hit smoke dida. Ako nito gin-upay it ka-wiring, gin-connect kon ano it connect dida para goods na niyan. Ngan, mga kakulot, kahuman didto ha igbaw nga aton IFDAS, nga aton smoke. Ngadi, it next liwat nga intatawod, amo it bell. It bell, amo it hiya it nagsisilbi nga nagtitingog kon may-ada fire it mga smoke naton. Amo it hiya it magtre-trigger nga ma-alarm it bug-os nga building nga may sugad hiton nga alarm hit aton building. Tapos, automatic kay naka kuan naman ito nga aton system, automatic, ma-trigger an aton panel para tumingog an aton mga bell, mga kakulot. Yana, mga kakulot, solo la ito dida, makuri gud solo, mga kakulot, kay ultimo it imo pag-video, waray nakapot. Pero okay la, mga kakulot, kay try-try man la iton, waray man sinisiring nga. Amo ito it bell, mga kakulot, iton nga kulay pula nga akon ginkaptan. Amo ito it ak igtataod dida. Kahuman nakon ito igtaod, mabalhin ako para ha next nakon nga tratrabahuon. Ngay-an, mga kakulot, an problema pa, pinakaproblema pa hini kay diri kami nag-wiring. An problema pa, kay diri na kami nag-wiring, diri, medyo diri pa siya an kalatag han mga wire. Yana, need pa ito i-check nakon hin tester. Kay para mabilingan kon hain it iya continuity, kon hain hiya umagi, kon para ngay-an ini nga wire, para at least, kon magbutang ako it mga smoke, clear na naton an mga wiring nga diri na hiya igfo-fault it panel. Kay once ngani ig-fault it panel it wiring, amo it makuri kay tre-tracingon naton it mga wiring, kon hain hiya, mabalik la kita kon ha primero nga aton gintratrabaho. Kay san-o hiton magbutang hin mga device, ako na na ito i-short, tas makadto ako hit may riser para i-tester. Ano rin niya, makadto kita riser iton. Matagadto na kita riser. Amo ito riser, mga kakulot. Ngay-an, mga kakulot, it riser, amo it hiya it dalaganan hit mga wiring. Yana, it riser ngadto it hiya nahulog hit electrical room. Yana, aada ko ito it electrical room. Dadamot na bita hito dida nga wiring. Pero it aton la it kukuhaon dida, it kanan level 3 nga dropping. Amo ito it level 3 nga dropping nga akon titisteran. Ngan mga kakulot, okay naman ito iya dida, kay na-tester na nakon. Gin-connect-connect ko na. Kay para ma-loop nakon, kay para mabutang nakon ha box, ha pull box. Iton ngay-an nga box dida it babaw, amo ito tinatawag nga pull box. Tas iton nga kulay pula, amo ito hiya it piping or home run pakadto it amon IPDAS panel. Ngay-an adto liwat nga itom nga adto tak luyo, amo ito hiya it data cabinet. 12 jud hiya kay di medyo dako. Ngada ito ginhu-home run it mga data sugad it fiber, ngada it nasulod it fiber. Tikang han up box, masulod dida liwat it Cat 6. Kay para buhion it router dida. Ngada it namon inbubutang it mga router kay para malimpyo hiya. Diri namon ito insasabit hiya para malimpyo hiya dida. Tapos para mahan-ay kay may-ada man ito niya gud patch cord. Pero amo gud ini it akon yana gud trabaho. Ini gud nga pag-arrange it wiring dida hit IPDAS panel kay para buwas okay na. Pag power up namon buwas, clear na. Waray na namon problema, mga kakulot. Amo, simple la it pagtrabaho kun diri ka na, diri la nimo dadalion para makita gud nimo kun ano it mga mali. Ngan yana, mga kakulot, human na ko ito dida, ipapakita ko ha imo, ha iyo kun ano it data cabinet, amo it iya. Nakahan-ay, o. Maupay it kahan-ay, malimpyo, amo gud ito basta anhi kahit mga building dinhi ha Cebu, kinahanglan nga mahamis it imo katrabaho. Ngay-an, mga kakulot, para ha akon mga video nga isi-send, ayaw niyo kay ngalimti pag-like, subscribe, ngan share hit akon mga video. Ay, mga kakulot, thank you for watching. Enjoy life. Bye-bye!